Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 12 tarík November 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladecor hókumotor elan, Rohingya ókkolore kanuni sim card besibor. Pakistanor bom hamla, Afganistanor Talibanor hosúr bon. Kanadar hókumotor modot Rohingya refugir. Bormar military toiyari decótta loi bút goribor elan. Iranor hókumotor elan, Israelore larar hamla goribor. Bangladecor elekconor dháir aró siyasi parti loi milibor. Aijjar hóboror húlasa. Bangladec Cox's Bazar 33 kemor bútore Rohingya refugee ókkole zin bekanuni sim ókkol estemal gorédde inore mumkin Bangladecor hókumotor dáittor hottún hínore benede block gora zaibo buliyó, zibá BRTC, Telecommunication Regulatory Commissionor dáit de héndilla zibá RRC, Refugee Relief Repatriation Commissionor zimmadar Mister Muhammad Rahman de héndilla kemor zimmadar CIC torfóttun aziya elan goijjé. Héndilla 18 bosór nise asé de Rohingya ókkole honó simore estemal gorí nofaribó. Héndilla Bangladecor bútore kanun asé de zibá NID, National Identity Card zará asé hítara asé sim card loi fare, ar sim card hítarare hókumote bese. Rohingya refugee ttu NID zibá National Identity Card no tonor zoriya mumkin Rohingya ókkol zin UNHCR or card je register óiye hítarare biometric data estemal gorí héndilla Rohingya ókkolore kanuni sim card mumkin 10,000 maincóre diya zaibo buliyó RRC zimmadar torfóttun aziya elan goijjé de yiánor fúañtira. Héndilla bekanuni kemor bútore sim card ókkol estemal gorédde hínore automatic ban ói zaibo buliyó Bangladecor hókumotor chief advisor de héndilla Bangladecor hókumotor torfóttun aziya elan goijjé de yiánor fúañtira. 10,000 maincólla sim card diyaileyó mumkin aró beca beci manúic ókkolore di zaibo, aró sim card aró bari aibó buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladec report. Pakistan rajdhani Islamabador modde zibá Pakistan Talibanor dáiye bom suicide hamla gorónor zoriya dazon foijjonto maincór moot óiye na. Héndilla beca beci manúic zohómor gáli óiye buliyó Pakistanor hókumotor Prime Minister Sharifor torfóttun perecanir sáte elan goijjé de yiánor fúañtira. Mabala yiánor modde India de Afganistanor Talibanor hát asé ar hítarare hosúr bon diye Pakistan Prime Minister torfóttun. Ehónor thaimor modde héndilla honó sobut sára, honó mabala sára Indiar uore hosúr bon di aiyér buli hoi Indiar torfóttuno Pakistane hoódde yiánore inkar goijjé buliyó Pakistanor hókumotore wafes aró hosúr di de yiánor fúañtira. Ehónor thaimor modde Afganistanor Talibanor de Pakistanor hókumot loi mumkin hálot hóraf ói zaibo ar ceasefire larái bon goijjé de ibá kamiyabir torof no de yiánor fúañtira. Ehónor thaimor modde héndilla Pakistanor bútore oinno aró zaga ókkolor modde bom hamla gorí zaibo de héndilla domki ókkol di aiyér de yiánor fúañtira. Rajdhanir modde bom hamla goijjé de ibá zibá Pakistan Talibane hamla goijjé buliyó tarár torfóttun aziya húciyari diyé de yián zana giyé. Ehónor thaimor modde India, Pakistan, Bangladecor bútore beca beci zaga ókkolor modde bom hamla gorí aiyér de héndilla domki ókkol beca beci bari aiyér de yiánor uore decor hefazot rakkón beci zoruri buliyó hoiyé. Yián óiye de Pakistan report. Kanadar hókumotor Prime Minister Markor hókumotor dáiyor parliamentary delegation dái uggúa Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemor hálotore saibólla sófor goijjé, zibá Human Concern International dái buli hoi nam diyé de parliamentary dái ibáye Bangladecot kemor modde zimmadar asé de RRC de, CIC de, héndilla NGOs de aró international dái ókkol loi mocora goijjé de yiánor fúañtiyóna Rohingya refugee ókkol kemor bútore beci norom de dukkór hálotor modde zindigi haçar ar Rohingya ókkolor ókkololla muúmikká hána fina de, héndilla elómor uore de, héndilla kemor hálotore sáf sutura rakí zaibolla buli Kanadar hókumotor parliamentary dai íbaye muúmikká diyan diyona modot gorí zaibo de híyanor fúañti Rohingya refugee dai ókkol de héndilla ziín niki youth ókkol loi yó mocora goijjé de híyanor fúañti kemor hálotore torki goríbolla de Rohingyattu lage de héndilla sisin furafuri hásil óibolla buli kucícot tákibo buli yó Kanadar hókumotor parliamentary daiye aziya elan goijjé. Yián óiye de Kanada RSA report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun 2025 December de 2026 or modde 3 tarika loi decor bútore razar president or vote gorí zaibo de íbare ehónor time or modde UN de kessú international daiye mani noloileyó muúmikká héndilla Borma decóitta de atarafor dece beca beci fosón gorér ar mani lodde óile duniyar hotáre mani luwa nozaibo. Decóittaye fosón gorédde maa bola híyan loina vote gorí faribó buli yó USDP r furan President Thein Sein de military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttu de héndilla Bormar atarafor dece beca beci vote ibare fosón gorí aiyér buli yó military chief or hotá hoiyé zimmadar Zaw Min Thaing or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti UN e hoódde hotá híyanore luwa nozaibo, decóittaye hoódde híyanore luwa zaibo buli hoi military ye elan goijjé de híyanor fúañti ehónor time or modde duniyaye zendilla hoibo houk Bormar decóittaye fosón gorédde híyan loina gorí zaibo buli yó military council e aziya elan goijjé de híyanor fúañti duniyar hotáre honó hálotor modde fúnibolla Bormar military toiyari nái de híyanor fúañti decor bútore héndilla beca beci zaga ókkolor modde cántir torof de democracy torof vote aibolla de NLD ye héndilla decor kanunore hótom goríbolla kucíc goijjíl de híbare hótom gorí sóiyi democracy torof muúmikká boni aibolla buli military council e kucíc gorér buli hoi Zaw Min Thaing e aziya elan goijjé aró fúañti NLD re hosúrbon diye diye asé. Yián óiye de military report. Iran de Israel loi muúmikká abbaró larái uggwá dhoóñr ói zaibor asé buli yó Iranor hókumotor president de Iranor supreme leader Mister Ali torfóttun Israelore aziya dhoóñr dómki diyé de híyanor fúañti muúmikká abbar Israelor uore hámla goríbo de ibát 2000 or uore foijjonto mizail loiyóna lagatar modde hámla gorí zaibo buli yó Iranor hókumote dhoóñr húciyari diyé de híyanor fúañti larái íba ódde óile Israelor uore beca beci luksan foóñsaibo ar larái íba tíya gorónot beci muckil óibo buli yó Israelore beca beci dómki diyé de híyanor fúañti ehónor time or modde Israel de Iranor bútore abbaró larái boni aibó de héndilla duniyar side or torfóttun beca beci dómki ókkol di aiyér de híyanor fúañti Iranor larái ibár modde kamiyabir torof hásil gorí faribólla buli héndilla mizail de drone de héndilla beca beci hátiyar ókkol loi toiyarit asé buli yó Iranor hókumotor héndilla foreign minister de defense minister or torfóttun dhoóñr dómki loiyóna húciyari diyé. Yián óiye de Iran Israel report. Bangladecor Election Commissionor Secretary Mister Akhtar Ahmedor torfóttun héndilla Bangladecor bútore ziín vote or modde hissá loiyóna register óiye de héndilla siyasi party ókkol loiyóna November 13 tarikor modde beggún loi mocora gorí Bangladecor bútore hon torika loi vote gora zaibo ar Bangladecor bútore hondilla safety tákibo ar side or torfóttun zibá furan Prime Minister Sheikh Hasina Awami League or hókumotot aiyé Bangladecor bútore beca beci héndilla horotal edde hámla ókkol gorí zaibo buli hoi beca beci dómki ókkol di aiyé de híyanor fúañti héndilla Bangladecor hókumotor daittor hottún airport edde héndilla Dhakar modde lockdown edde héndilla oinno zaga ókkolor modde beca beci police military ókkol beca beci hefazot rakibálla de November 13 tarikor modde héndilla Bangladecor bútore zedún vote or modde hissá loibo dai hín loi mocora gorí decore hon torika loi vote gorína cántir torof decóttu fosón gorédde maa bola yíanor boni aibólla buli Election Commission or daiye aziya elan goijjé de híyanor fúañti ar side or modde Bangladecor modde Awami League or hókumotor daiye beca beci luksan foóñsaibo buli hoi héndilla dómki ókkol di aiyé de yó asé. Yián óiye de Bangladesh report. Myanmar Arakan State edde Bangladesh Cox's Bazar kemor bidire tin héndilla dalalor cíkar óiyona borderline Malaysia zaibolla ruwana loilde héndilla Rohingya refugee boat dufiyona 300or bidire tin dazon hañsé foijjonto maincóre jane basai loi farileyó ehónor thaimor modé 20 zonor uore foijjonto lac doriyar modé faiyé buliyó Malaysiar hókumot edde Thailandor hókumotor torfóttun ferecanir sáte elan goijjé dé yíanor fuáñtina UNHCR edde IOM edde insaniyotor hókor dháke edde Fortify Rights or torfóttuno Malaysiar edde héndilla ASEAN dec ókkolore Rohingya refugee ókkol Arakan State or bidire tin zulumore bordac gorí nofari Malaysia, Thailand, Indonesia zaibolla ruwana lodde e Rohingya ókkolore modot gorí basai loibolla de héndilla UNHCR edde IOM or dháke torfóttun zedún Rohingya ókkol doriyar modé dubi mori giyégoi hítarar uore sinta de yían ekkán beci ferecani lagede mabola buliyó UNHCR or dháke torfóttun aziya ASEAN decóre hosórbon diyé dé yíanor fuáñtina. Yar ageyó ASEAN dec ókkolore héndilla borderline, añçar line, jañsor line Rohingya ókkol Malaysia, Indonesia, ASEAN decór saidor modé gólibolla kucíc gorí dé hítarare modot gorí diyan di zaibolla aros gorí baadeyó edún Rohingya ókkol mori giyé dé yíanor uore beci ferecani guccá zahár goijjé dé yíanor fuáñtina. E Rohingya ókkol doriyar modé dubi giyé dé hítarare Malaysia edde Thailand loi milina tuwat asé buliyó hoiyé. Yían óiye dé Malaysiar report. Myanmar USDP, Union Solidarity Development Party r furan president Thein Sein or hókumotor zimmadar zibá 2026 edde 25 sommode decór razar president vote or modé hissá loiyona zaibolla toiyarit loiyé dé zibá Bula Swe hoóde íbaye Arakan State or bútore Mok hátiyar dóijjere dháke zimmadar héndilla hon zagat de location loiyona mumikka bom hamla goríyona Mok hátiyar dóijjere dháke hoóde íbare Arakan State ottún hámica hótom gorí zaibolla toiyarit loibo buliyó USDP party r zimmadar Bula Swe aziya Mok hátiyar dóijjere dháke dañr dómki di di yíanor fuáñtina héndilla hawai jahaz de drone de missile de beca beci Arakan State or modé mumikka USDP party r modé power ziti fare de óile beca beci Arakan State or modé Mok hátiyar dóijjere dháke íbare hámicalla hótom goríbolla toiyarit loibo ar beca beci hamla ókkol goríbo buliyó héndilla USDP party r torfóttun Mok hátiyar dóijjere dháke uore beca beci huñciyari diya di yíanor fuáñtina. Ehónor thaimor modé USDP re party r modé vote or modé hissá loiyona zitaibolla buli decóitta ókkolore aros goijjé, cóor ókkol hári giyé dé hínore USDP r torfóttun wafes faibolla kucíc gorí zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar USDP report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arakan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Time Media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.